family, Basilio Tan Pino family, Manusig family, Annabel Garcia and family, Giovanni Carlo Atendido and family, Evangeline Chua and family, Christine Pacheco and family, Jerome Garcia, Rica Isabel, Sergio Yumul, Glenn Sido, Marvy Macapagal, Augusto Yalong. For the birth, para king kapanganakan da ri Jenilyn Bondol, Syra Ain Lisa. Para king kapasalamatan da ri Richard and Chona Yumul and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Gosyang family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Somalio and family, Ding and Tess Buco and family, John Paul and Amy Buco, Martina Eileen de las Salas and family, Gerald Sibayan, Lovely Canlas and family, Sarah Lynn Pasion, Corazon Saldi and family, Carmela and Erlinda Vicente and family, Arnold and Richelle Chu and family, Ronnie and Camille Santos and family, Raquel Santos and family, Joan Santos, Shara Lynn Pasion, Corazon Saldi and family, Carmela and Erlinda Vicente and family, Raquel Santos and family, Arnold and Richelle Tin family, Ronnie and Camille Santos and family, Aurora Dungca and family, Milagros Chamson and family, Bobby Cortez and family, Roel Dizon and family, Regina Calara, Mr. and Mrs. Dina Reggie Calara, Shay Shay Abelio, Abel Tanhueco, Raymond Arcilla, Charity Budog, Sunday and Let Basilio, Ronald and Jamie Piro, Trina Manusig, Elena Bacal and family, Priscilla Manalo, Flora Dirit, Serafin Hioza, Raimundo family, Erwin Katakutan and family, Elaine Katakutan and family, Edith and Yuto Yoshida, Yeng Katakutan, Seng and Gadi family, May Sunido, Daniel Joseph Cuellar, Maria Criselda Cuellar, Marnie Luna, Irma Ibe, Loren Miklat. Para king malagwang kapaldanan da di Rodelin Bermudo, Loira Manibug, Patricia May Sevilla, Regina Clarete, Purificacion Lumanlan, Macbeth Torno, Edith Mercado, Marianne Elmida, William P. Aguilar, Jamie Ann B. Pino, Milo Monte Agudo, Corazon Santos, Florentino Aison, Rosalinda Datu, Adelfa Angeles, Erin Chamson, Alan Cortez, Joanna Malbog, Bona Mercado, Jean Cam, Perlita V. Lopez, Joan Marty V. Lopez, Maria Nazareth V. Lopez, Consolacion Fernando, Antonio Yap, Angelo Pingol, Isabel Jimenez, Joe David, Chito Maninang, Tessie Baldon, Drew Modesto, Hannah Miki Leong, Renante Punsalan. Pangadi tala naman pu deng kaladua da ri Vicky Manalili, Jesus Ricafort, Jonas Pagio, Ramon Ricafort Jr. and Sr., Romel Hiosa, Purificacion Ricafort, Adeline Ricafort, Jose and Candelaria Jose, Josefina Ricafort, Monsignor Norberto Coronel, Eric Chan Hiosa, Constancio Escolastica, Zenaida Hiosa, Jesus Roelio, Ernesto, Pedro, MJ Lansangan, Engineer Jose Mangiliman, Romeo Caringal, Geraldo Mangiliman, Armando Mercado, Lucia David, Lolita Cinco, Rosendo de las Alas, Roel de las Alas, Gregoria Hernandez, Father Eric Santos, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Tyrone Gutierrez, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sally Pinca, Justa de las Alas, Armando Garcia, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Cuecos, Cecil Tubiera, Dolores Calulo, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Natalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avendaño, Amanda Saguban, Marieta Avendaño, Vincent Buenavista, Luis and Pitang Narciso, Tito Saldi, Isidro Vicente, Justin Yutuk, Patrick Jonas de Guzman, Alberto Pasion, Pedro Teofila Estaquia, Manuel Dichinco, Violeta Gopez, Alexander Kwan, Gonzalo Kwan Sr., Diosdado, Clara, Edmund, Rebecca Tanhueco, Efren Enriquez, Eusebia, Carmelino and Saturnino Alanigue, Maria B. Torno, Luis Torno, Robert Masangkay, Tito Saldi, Isidro Vicente, Justin Yutuk, Patrick Jonas de Guzman, Alberto Pasion, Alejandro Pinpin, Lucila Pinpin, Emilio Dungca, Antonio Dungca, Alfredo Aison, Amelia and Ignacio Giao, Ernesto and Aurea Punsalan, Brigido Cortez Sr., Elisa Cortez, Gabriel Coronel, Edita Punsalan, Susana Calle Hubo, Myra Martin, Julianita Mendoza, Amando and Ruben Mutuk, Florencio and Paula Mutuk, Seferino Marimla, Rolando Marimla, Joseph Galicia, Serampian Lazatin, Ana Bolena and Guillermo Lazatin, Esther Flores, Angelo Sabile, Brigido Flores, Rosario May S. Garcia, Paul Sanchez, Vicente Maria, Ireneo, Juanita, Pablo Tan, Jennifer Sison, Josefina Lemos, Rufino and Loretta Condatsi, Arsenio Bacal, Melanio Garcia, Patrocinio Garcia, Roland Garcia, Fernando Muldong, Beatriz Muldong, Ernesto Muldong, Dominador Muldong, Carlito Garcia, Paquito de Leon, Alan Alquero, Glenda Sherdeniola, Antonio Tiglao, Dennis Tiglao, Nicomedes Tiglao, Celidonia Buanhag, Rodolfo Pamintuan Sr., Alberto Zamora, Expedito Zamora Sr., Leticia Zamora, Expedito Zamora Jr., Madonna Danganan, Silveria Garcia, Hanvario Garcia, Feliciano Garcia, Normita Zamora Soliman, Amanda Mutuk, Zoilo Lacsina, Alpino Chua, Mariano Yutuk, Gaspara Chua, Lana de Dios, Diosdado Chua, Miling Bondoc, Ernesto R. Gutierrez, Zoe Cordel Granados, Jesse Granados, Lilia Rebecca, Pablito, Adelina Salonga, Bong Dungca, at ding sablang kaladua, lalung-lalu na reng mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu ngeni i Reverend Father Rafael T. de la Cruz. Sa aming pagbibigay puri, ano pa mang pagnais, apo't pasanin, ang pangalan niya'y sinasambi. Sa pag ng Panginoon, kung bayan ngayon'y napipingon, upang pagsaluan ang kaligtasan, handog ng Diyos sa tanan. Ang mga dakilang dukha, ang banal at makasalanan, ang bulag at lumpo, ang api at sugatan, ang lahat ay inaanyayahan. Sa pag ng Panginoon, kung bayan ngayon'y napipingon, upang pagsaluan ang kaligtasan, handog ng Diyos sa tanan. Upang pagsaluan ang kaligtasan, handog ng Diyos sa tanan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ning Espiritu Santo, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, metung kareng tema na ning Ebanghelyu tamu ngeni, tungkul ya keng providensya na ning Dios. Keng pung English, ausan deng divine providence. Buri nang sabian na itamu ngan dapat tang magtiwala keng Dios. Uling ing balang metung kekatamu, kaluguran na at e na katamu paburen. Kapatad, dimong pamagsadya tamu kaniting banal a misa, ganakan tala pamusyan deng meging kasalanan tamu at manyad tang patawad. Yakas tang miyagnanagnan ing kapanisian, magumpisal ku. King Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan, uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santu, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tam. O Dios ning metung sikloban, samban da ka anting Ginu, Dios a parating malapit kekami, masaya keng mamaus Ibpa keka, ibat king kailanang kapanatagan ning yatung iti, babalikdan mi ya ing kekang kasunduan. Papanatilin mu keng metung king kekang kapayapan, manalig king kekang lugud. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Nganang Jeremias, ding sabla daramdaman ku lang bubulung, makapadurut kekatamu ing makapangilabut. Isumbung taya karing atyu king kayupayan, agyang ding matalik kung kakaluguran, panayan da ing kanakung pangatimbuang. Nganang sasabi, magkang akua nang malinlang, kanita, arakap taya at apagbenggensan. Dapot ika Ginu, atyu ka siping ku. Masingkang ka ampong mayupaya, at detang kanaku maglupig, manga bual la. Manga pakarine la angga king alang angga, uling e la malyaring magtagumpe. Ing karelang kamarinayan kapilan man e makalingwan. Dapot mayupayang Ginu king alang pamangabiran. Tau keka lang panyubukan. Balu mu ing atyu karing pusu ra at kaisipan. Inya bustan mung akit ku ing pamagbenggansa mu karing kasalang ku. Uling karing gamat mu karin ku binili ing nasa ku. Dalitan ye ing Ginu, purian ye ing Ginu. Liligtas na la ring mangayalipit king upaya da ring taung marawak. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ulitan tayo. King uli mu, libakan da ku, at tutu kung mangapakarine. Mengari kung aliwang tau kareng kapatad ku, anti kung dayuan kareng katubale ku. Tiktak karagul ing pamagmalasakit ku king bale mu, balamu api a mikakalu ku king pusu ku. Ing pamaglibak da keka kanaku digpa. Dapot para kanaku, keka ku manalig, O Ginu, O Dios, king panaun a tula mu pakibatan mu ku. Uli na ning maragul a lugud mu, ika pakibatan mu ku. Uling tutuparan mu ing pangaku mung iligtas mu ku. King uli na ning mayap mung pilubluban at katapatan, O Ginu, uli ning maragul mung lunus kanaku, saupan mu ku. Panakit da ring mayayalipit kaniti tumula la, at ding king Dios sasamba, mipasiknangan la. Uling ing Ginu keyang pakiramdaman ing dalung da ring atyu king pamangailangan, at e na la painggulutan detang keyang kaluguran at atyu king sukulan. Banua at yatu, ing Dios kekayu yang purian, dayat malat at sablang atyu keyang lelangan, purian ya mu naman. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Dinatang ing kasalanan keti king yatu, king kapamilatan na ning metung a tau, at ing kasalanan na migdalang kamatayan. Bilang bunga na niti, linaganap ing kamatayan king mabilug a ketawan, uling ding sablang tau mikasala la. Atin nang kasalanan keti king yatu, bayu ya pa miyabie ing batas. Dapot nung nu alang batas a mimiral, alang masasabing pamikasala. Makanyan man, manibat king panaun nang Adan angga king panaun nang Moises, mimiral ing kamatayan karing sablang tau, pati na karetang e mikasala king pamaglabag king kautusan na ning Dios, antimo ing pamaglabag nang Adan. I Adan, larawan ne nitang metung a taung mipangakung datang. Dapot, e la lubus miwawangis deting adua. Uling ing kalam a kusa nang pigkalub ning Dios, e na kalupa niting kasalanan nang Adan. Tutu pin king mag-ari karing dakal a tau ing kamatayan, uli na ning kasalanan nining metung a tau. Dapot, lalung maragul ing kalam na ning Dios, at antimu rin itang kalam a kusa nang pigkalub karing dakal a tau, king kapamilatan na ning grasya na nitang metung a tau, i Jesucristo. Iti ya ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing lulugud kanaku, pamintuan na la ring amanu ku, luguran ne ning Ibpa ku, at i Ibpa ku at aku, manuknangan ke keya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing kayang apostol, E kayu mitatakutan karing tau. Nanu man ing makatakap, milantad. Ting balang lihim, mibulalag. Ing sabian ku kekayu king maralumdum, ulitan yu king masala, at ing sitsit da kekayu, sukat yang ikulisak. E yu la pitatakutan ding makamate king katawan, dapot ing kaladua ali ra ne man. Bagkus, ing sukat yung pitakutan ya ing Dios a makaparusa king kaladua't katawan king impyernu. Malyari kayung makasaling aduang denas king alagang 10 sentimus. Makanyan man, ing metung karen, e ya malyaring manabu king gabun, nung e na kaburian na ning kekayung Ibpa. Agyang ing buak king buntuk yu makabilang. Inya e kayu tatakut, migit kayu ulaga kesa karing denas. Ninuman ing mipapasyag king arapan da ring tau king iya kanaku ya, makanyan mu naman ing daptan ku para kaya king arapan ning Ibpa ku karing banua. Dapot ninuman ing misakwil kanaku king arapan da ring tau, isakwil ke naman king arapan na ning Ibpa ku karing banua. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pamalan a kapatad king Ginu tang Jesucristo. Atin ku pung aganakang metung a pamilya. Nung e ku magkamali keni king Trinidad Village. Sakup ke kanita ing Trinidad Village karin king Telabastagan, Sacred Heart. Itang pengaring lalaki, e pu Kapampangan. Bulacan ya, mekapakisawa ya keti. Ing pamilya da pu, ing apelyidu na Pobre. Kalulu. Pobre. Bibiruan ke pa, aku, disqualified kayo sa Rich Man Village. Huwag kayong bibili ng lupa doon. Hindi kayo pwede. O, Rich Man Village, eh. Ang apelyido ninyo, Pobre. Uling mapanyimba ya, yang ordinary day, makipag-istorya ya, at kanaku, uling atin yang anak a pari. Oneng maka-incardinate ya karin king kai, king Bulacan, e keni king Pampanga. Ing kakaistorya na kanaku, abalu ku na pitu la reng anak na. Meyari la ngan college. Ba, taka ku, meyari la ngan. At kenya pung Air Force, dati keng Florida la, e. O, linipat na la ken. Nyang mig-retire na, e, linipat la keti king Trinidad. E ne man matas a rangku. Pito, aku mayan. Nakatapos lahat, aku. Paano mo ginawa? Na kaya interested ka keng makanyan, e. Ordinary family, kaya, oneng ne gali, adwa ya anak, alang mayari kareng anak do, alu. Hindi ko nga alam, ana, e. Basta nagdadasal ako, ana. Parati nang lulubitang nagdadasal ako na matapos lahat ng anak ko, ana. Wala na. Nagsa-sideline ako sa bagong, maling bagok. Mamsili yang bagok kareng sundalus. Waiting sideline na. Ba, ninu man e mamangan baguk ne? Iting sidelight na, buri sabian na makabe yang income keng pamilya. Natapos lahat. Balu yu, itang babai, architect ya. Ngeni, linub yang madre keng Carmelite. Metung kareng madre keni keng Carmelite. Ita naman lalaki, itang migpari pin, engineer ya. Kaya migpari ya. Doblado ya pin kaya. Ne. Ining pari ngeni, metung ya kareng, atin keng banda e, amung band. Ila naman keng Bulacan, atin la naman banda. Ing karelang singer. Ba, bakit? Meron ding banda e, ing pari ngeni, Father Pobre, menyambut ya keng Tahug nang Tangalan. Singer ya pa. In short, dening anak na, meyari la ngan. Ing sikretu na, panalangin. Magtiwala ya keng Dios. Kasi istung manalangin ka, basically, magtiwala keng Ginu, e na ka paburen. Balamu reng mangatua ne, na i apu ku, basta reng matua, potang atin kang problema, diang nanu ing sabian mu karela. Magdadasal ka, na, pane dasal. Diang nanu ya pa. Do not forget to pray. Agyang pang e mipagkalub ing kekang aduan, mikaproblema ka pin. Kaya mateng ka, magdasal ka. Pane dasal. Magtiwala keng Ginu. Kasabage, pota kasing manalangin ka, you cannot really change the mind of God. No? Yang mikibalu kanyan, e, ing nanu mang bage-bage, makibalu keng bage-bage. Anya pin kekatang ebanghelyu, ana, pati buak tamu makabilang, ana. Isipan mu ita, de buak, makabilang la. Balu na. Oneng ata yan e, ing Dios ala neng bilangan. Uling dakal nang kalbu yan e. Keta sigurung minuna lang kalbu ne. O, bakit? Ala kasing shampoo e. Makabilang, buri sabian, balu na ning Ginu. Nung kaya dadalan kang kapagsubukan. Halimbawa, kapagsubukan, diang nanu ya, sakit ya, o nanu yang bage. Mapalyaring e ka kumayap. Mapalyaring e ka mate mepa. Oneng istung manalangin ka, it changes your attitude. Manaliwa ka isip. Maniwala ka isip. Nung kaya akit me pa ing kabaldugan ning kekang kasakitan. Aliwa mu ita. I-overcome mu itang kekang nanu man ing arapan mung problema. You are given the grace to face nanu man a diang masakit ya. To rise above ketang kekang kasakitan. Aliwa mu ita, talagang dinan na ka pang courage, sikanan. Ba kanita, arapan mu diang nanu ya pang kapagsubukan keng bie. Anya pin maniwala ku ketang sabian da reng matua, diang nanu ing kekang problema, manalangin ka, ana. Wa. Pero e na buri sabian ala kang gawan. Atin kang gawan. You try your best. Oneng itang panalangin, manaliwa ka e. Manaliwa ing pamagdala mu keng problema. Uling migtiwala ka king Ginu na e na ka paburen. Apin ing amanuan dang providence. of God. Dakal tamu takut keng bie. Ninu mung e tatakut? Aku pin ing katakutan kung number one, uling maging 74 na ku e. Potang mag-retire ku, nanu kaya? Potang alang maging retarded ku aku. Agyang mamiru ku mu. Potang atin kung asaganan keng dalan. Keni, agyang balu ku la. Ninu ika aku? Mung e mu ku balu. Pasensya ka, aku uling mag-74 na ku, mangaliguan ku aku. Pero balu ku. Lakay sabian ku, mamiru ku mu, mag-practice na ku aku. Nung kung sakaling datang ita aku, e na ku manong aku. Uling mig-practice na ku. It can come. Tandanan mu, lakwas na ring biasang tau. Mikaka-Alzheimer la pa. Deni reng kekatamung kapagsubukan keng bie. But when we pray, we are giving the added grace and protection, ampong the courage to face them and find meaning nung nanu man ing kekatamung dadalanan keng bie. Ha? So, sana pu magtiwala tamu keng providensya ning Dios, uling kaluguran na katamu. Ha? Uling ing Dios, malugud ya, magtiwala tamu kaya. E na katamu paburen. Balu na ing kailangan tamu, balu na ing sapat a grasyang dapat tamung tanggapan. Ita pin example ku, deng pobre family. Nanung sikretu yu aku? Among, ginawa ku pu ing makakaya ku, ginagawa ku, ano. At nananalangin ako, ano, na tulungan ako ng Diyos. O, ita pu ing kekatang message ngening aldo iti. Believing in the divine providence of God. Talakad ko pu ini. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku keng Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santu, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tang mitmung tiwala king Ibpa tang atsu banua, king sablang talakad ing kayang kayarian. Pakibat, Ginu, manalig ke keka. Ginu, manalig ke keka. Para karing anggang ministro ning Santa Iglesia, ala la sanang takut at mitmung katapatan mipasyag kareng amanu ning Ginu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manalig ke keka. Para kareng pamuntuk ning balen, manibala la sanang mitmung kalinisan, anti na ning nanumang makatakap milantad, at ing balang lihim mibulalag, manalangin ta king Ginu. Ginu, manalig ke keka. Para kareng kapatad tamu a leko re king bie ra ing Dios, ganakan da sa king ing e mipasyag kang Jesus arapan da ring tau, e na la naman ipasyag keya arapan ning Ibpa na. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manalig ke keka. Para kekatamung makatipun ngeni keti, mikabanal ta sanang takut king Dios a makaparusa king kaladua't katawan king impyernu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manalig ke keka. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, potang miras na kami arapan nang Jesus. Ipasyag na ke sanang kaya arapan mu. King pamaglakbe mi keti king yatu, alang takut at mitmung kapanatagan ke sanang manatili siping mu. Iti ngan aduan mi king lagyu na mu ring Jesucristo, Ginu mi. Amen. Manalangin tamu, ing kaku at kekayung daun matanggap la sa arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, tanggapan mu reting kekeng ain, at mananu sanang iting sakripisyu ning kapurian, padalisayan na ke pusu't kaisipan, at gawan na keng parating masigasig sumuyu keka. Iti aduan mi king lagyu na ning Ginung Jesus. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Salamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da ka parati nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu at ing upaya ning kekang Espiritu. Tinipun mu ring kekang anak king kekang Santa Iglesia, ban maging metung la, Ibpa, antimo nung makananu kayung metung, ika, ing bugtung mung Anak, at ing Espiritu Santo. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi kekang ligaya, lan makiabe king alang tuknang dang pamekapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi ing pabanal mu sana deting ain king upaya ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinuan ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne kareng kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti kayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kinuan ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binye ne ing kalis kareng kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta ipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni ganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Papakumbaba ming paggamu-amu kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming ating metung ning Espiritu Santo. Ganakan mi, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe ning kekaming Papa Francisco, kekaming Arsobispo i Florentino, at ning sablang pari. Ganakan mu la naman ing kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, ing sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu keng karapat-dapat ing magkamit king bie alang angga, makayabe nuan a Virgen Maria, a Indu ning Dios, San Jose ding Apostol, at ding sabla mung santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keka, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, ing mangga man king alang angga. Antimo, mikakapatad, manalangin ta king patangan karing amanung tiru na ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, at malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kami ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bie ku kekayu. E mu sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tang ngeni mikakanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan kekongan. ing Kordero ning Dios, milako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Manalangin tamu. Ginu, ipakalub me kekami ing katawan at daya ning Anak mu ban Ibayu ing kekang bie karing pusu mi, king kekang pakalulu, bitasan mu ing pangakapus mi, at idala mu kami king bie alang anggang pagmusyan mi kaniting Eukaristia. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Kapatad, ing misa midaun ne, mete ta king kapayapan at king lugud na ning Ginu tamu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.